أحمد بن علي بن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى ثم الغرابة إما أن تكون في أصل السند أو لا. فالأول الفرض المطلق والثاني الفرض النسبي ويطل إطلاق الفردية عليه. Tadi kita sudah jelaskan bahwa al-gharib ay tafarrud as-sanad itu ada dua, gharib mutlaq wa gharib nisbi. Dan gharib mutlaq huwa atau yusamma aidan al-fardul mutlaq, disebut juga sebagai al-fardu al-mutlaq. Wa huwa ma yanfaridu, surat 19 tadi. Al-gharibul al-mutlaq atau al-fardul mutlaq huwa ma yanfaridu bi riwayatihi syakhsun wahidun fi asli sanadihi. Di hadis yang diriwayatkan oleh seorang rawi pada akar sanadnya, pokok sanadnya. Wa huwa tarafuhu alladhi fihi as-sahabi, itu ujung yang atau di ujung sanad dia adalah sahabat. Ay anna hadzal hadis alladhi la yu'rafu illa min tariqi dzalika as-sahabi. Maknanya hadis itu tidak diketahui melainkan dari sahabat itu. Maknanya tidak ada sahabat lain yang meriwayatkan hadis itu. Walau ta'addadat at-turuq ilaihi. Walaupun selepas itu banyak orang yang meriwayatkan daripadanya. Misaluhu hadis nahan Nabi sallallahu alaihi wasallam an bai'il wala'i wa an hibatihi. Hadha al-hadis la yu'rafu illa an Ibn Umar. Tidak ada sahabat selain Ibn Umar yang meriwayatkan hadis ini. Wa tafarrada bihi Abdullah bin Dinar an Ibn Umar. Dan hadis ini juga dan tidak ada yang meriwayatkan daripada Ibn Umar melainkan Abdullah bin Dinar. Nah, jadi hadis ini tafarrud secara mutlak, maknanya tidak diketahui melainkan daripada riwayat Ibn Umar dan riwayat Abdullah bin Dinar daripada Ibn Umar. Hatta qala Muslimun an-nasu kulluhum 'iyalun 'ala Abdullah bin Dinar fi hadha al-hadis. Maknanya semua orang di dalam hadis ini bergantung kepada Abdullah bin Dinar. Maknanya tidak ada jalan lain daripada hadis ini melainkan jalan Abdullah bin Dinar an Ibn Umar. Nah, ini sama seperti hadis innamal a'mal binniyat juga, ya. Baik, ats-tsani al-gharib an-nisbi wa huwa ma kanat al-gharabatu fi asna'ihi. Yang tafarrud gharabahnya itu pada di pertengahan sanad, bukan di pada pokok sanad. Ai an yarwiyahu aktsaru min rawin fi asli sanadihi. Maknanya pada asal sanad dia banyak yang meriwayatkan. Thumma yanfaridu bi riwayatihi rawin wahidun an ahadi ulaika ruwat. Nah, tetapi ada seperti yang tadi saya sebutkan, misal hadis diriwayatkan oleh 3 orang sahabat, Abdullah bin Umar, kemudian Abu Hurairah dan Anas. Misalnya. Maknanya hadis ini masyhur sebab diriwayatkan oleh tiga orang sahabat. Nah, yang meriwayatkan daripada Ibnu Umar ramai orang, yang meriwayatkan daripada Abu Hurairah ramai orang. Nah, tapi daripada periwayatan Anas, misalnya tidak ada yang meriwayatkan melainkan seorang tabi'in. Nah, maka hadis ini daripada jalur periwayatan Anas dia gharib. Tapi gharibnya bin nisbati ila Anas, ya, bukan kepada keseluruhan sanad. Misaluhu aidan huna
Hadits Malik an Zuhri an Anas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala 'am al-fath wa 'ala ra'sihi al-mighfar. Ya. Rasulullah masuk pada Fathu Makkah, ya, wa 'ala ra'sihi al-mighfar. Al-mighfar itu apa tu? Topi besi, ya, topi besi. فلما نزعه جاء رجل فقال إن ابن خطل متعلق بأستار الكعبة فقال اقتلوه تفرد به مالك عن الزهري. Maknanya hadis ini tidak diriwayatkan daripada Zuhri melainkan oleh Imam Malik. Ya. Baik. Maka ini hadis ini tafarrud atau gharib nisbi. So, dia tidak gharib mutlak. Wa inna ma summiya hadzal qism bil gharib nisbi li'anna at-tafarrud aw al-gharabah waqa'at bin nisbati ila syakhsin muayyan. Maknanya hadis ini sebenarnya hadis yang masyhur. Tapi melalui periwayatan Az-Zuhri, tidak ada yang meriwayatkan daripada Az-Zuhri melainkan Malik. Nah, maka gharib dia di sini bin nisbati ila Malikin an Az-Zuhri. Ay anna hadzal hadits anna hadzal gharib qad yakunu fi nafsihi mashhuran aw azizan. Maknanya pada asalnya hadis ini dia tidak gharib, dia boleh masyhur atau boleh aziz. Wa innamat tafarrud yakunu bin nisbati ila rawin muayyan min ruwatihi. Tapi tafarrud yaitu hanya berlaku kepada salah seorang daripada perawi-perawinya. Wa huwa al-musyaru ilaihi biqaulihim hadzal hadisu gharibun min hadzal wajhi. Maknanya hadis ini gharib daripada hadzal wajhi, yakni min hadzal tariq. Dari min tariqi Malik an Az-Zuhri, hadis ini gharib. Walaupun nanti yang meriwayatkan daripada Anas selain Az-Zuhri ramai orang. Ya. Al-gharibu wal fardu mutaradifani am mutaghayyirani. Tadi Imam Ibn Hajar memberi isyarat bahwa wa yaqillu itlaqul fardiyati alaihi ay 'ala al-fardil nisbi. Biasanya al-fardun nisbi itu tidak maknanya tidak banyak disebut sebagai fard nisbi. Dia banyak disebut sebagai gharib. Wa huwa al-muqayyad bin nisbati ila syai'in muayyan. Lianna al-fard yutlaqu kathiran 'ala al-fardil mutlaq. Maknanya dari segi penggunaan, ya, dari segi penggunaan al-fard itu banyak digunakan untuk fard mutlak, ya. Dan gharib, ya, banyak digunakan untuk yang gharib nisbi, ya. Wa huwa alladhi lam yuqayyad biqaidin ma. Itu fard mutlak itu yang tidak diqaid dengan mana-mana qaid, ya. Dan secara mutlak memang hadis itu tidak diketahui melainkan daripada satu jalan itu saja. Wa huna awaddu al-musyara ila ara'i al-ulama fi al-farq bain al-gharib wal-fardi. Fa aqul dhahaba kathirun min al-ulama ila anna al-gharib wal-fard mutaradifani. Ya, ada yang sebut bahwa al-gharib wal-fard mutaradifani, ini mempunyai makna yang sama. Wa kanu yutliquna al-gharib 'ala al-fard. أوضح ذلك المؤلف في شرح النخبة حيث قال والغريب والفرد مترادفان لغة واصطلاحا. Ini dari segi bahasa dan dari istilah, al-gharib dan al-fard itu mempunyai makna yang sama. Illa anna ahlal istilah ghayaru bainahuma min haitsu kasratul isti'mal wa qillatuhu. Jadi pembezaan dia itu sebenarnya bukan pada makna, tetapi pada penggunaan. Ya, min haitsul makna, min haitsu kasratul isti'mal wa qillatuhu. Fal fardu aktsaru ma yutliqunahu 'ala al-fardil mutlaq. Di mana al-fard hadza hadisul fard, maka yang dimaksud, ya, banyak yang dimaksud adalah fard mutlaq.
wal gharibu aktsaru ma yutliqunahu 'ala al-fard nisbi. Ya, 'ala al-fard nisbi. Ya, oleh sebab itu kalau kita lihat di dalam kitab Imam Tirmizi, kemudian Al-Bazzar, Tabrani, dia banyak menyebutkan hadzal hadis gharibun min hadzal wajhi. Ya, maknanya daripada jalur ini, daripada jalan periwayatan ini, dia gharib. Ya, yang menandakan bahwa sebenarnya hadis ini ada tariq lain. Ya, tetapi dari tariq ini dia gharib. Wa hadha min haitsu itlaqu al-ismi 'alaihim wa amma min haitsu isti'maluhum al-fi'la, ya, itu kalau mereka menggunakan isim, ya, isim al-fard atau al-gharib. Tetapi kalau mereka menggunakan fi'l al-mushtaq fala yufarriqun. Tapi kalau menggunakan misalnya tafarrada fulan atau aghraba fulan, nah, itu la yufarriqun, mereka tidak bezakan. Ya. Pembezaan di dalam penggunaan itu banyak berlaku pada isim, yaitu hadza hadisun fard atau hadza hadisun gharib. Tapi kalau mereka menyatakan bahwa hadis ini yang tafarrud adalah fulan, maka mereka menggunakan kedua-dua untuk makna yang sama. Misal, fayaquluna fil mutlaqi wan nisbi tafarrada bihi fulan. Ya, maknanya hadis ini fard. Ya, tafarrada bihi fulan maknanya hanya si fulan saja yang meriwayatkan hadis ini seorang diri. Au aghraba bihi fulan. Ya. Itu digunakan untuk sama ada digunakan untuk mutlak atau an-nisbi. Dan itu yang pertama. Jadi yang pertama al-gharib wal fard itu mutaradifani lughatan wa istilahan, hanya ada pembezaan itu pada al-isti'mal al-ism, ya. Amma al-fi'l fala yufarriqun. Baik. الثاني ذهب بعضهم إلى التفريق بينهما فجعل كل منهما نوعا مستقلا. Ada yang membezakan antara keduanya, di mana gharib dan fard ini adalah dua jenis yang berbeza. Ya. Fa fil Baiquniyah wa qul gharibun ma rawa rawin faqat wal fardu ma qayyadtahu bi thiqatin aw jam'in aw qasrin ala riwayah. Nah, sini dia bezakan antara gharib. Tapi dalam Al-Baiquniyah wa qul gharibun ma rawa rawin faqat, itu hadis yang diriwayatkan oleh seorang perawi saja. Nah, ini makna dia adalah gharib mutlak. Wal fardu ma qayyadtahu bi thiqah aw jam'in aw qasrin ala riwayah. Nah, tapi hadis fard adalah hadis yang diqaidkan, dihadkan pada periwayatan thiqah. Maknanya apa? Misal mereka kata hadis ini dia banyak perawi, tapi tidak ada yang thiqah melainkan fulan. Nah, maka itu namanya tafarrudus thiqah. Ya. Ma qayyadtahu bi thiqatin lam yarwihi thiqatun illa fulan. Ya, lam yarwihi thiqatun illa fulan. Tidak ada orang yang thiqah yang meriwayatkan hadis ini melainkan fulan. Nah, maknanya ramai orang yang meriwayatkan, tapi yang thiqah hanya satu saja. Nah, ini di dalam Baiquniyah disebut sebagai al-fard. Au jam'in. Jam' ini seperti ahli balad misalnya, tafarrada bihi ahlu Makkah. Maknanya hadis ini hanya diketahui melalui periwayatan ahli Makkah. Tidak ada selain ahlu Makkah yang meriwayatkan hadis ini. Ini juga masuk dalam fard. Au qasrin ala rawiyatin. Ay anna al-gharib ma rawahu rawin ay syakhsun wahidun faqat. Maka kalau dalam Baiquniyah, maka gharib itu adalah al-gharib al-mutlaq. Tapi al-fard adalah al-gharib al-nisbi. Ay tafarrada hadha ar-rawi fil matni wal isnad bi amrin la yadhkuruhu ghayruhu min ar-ruwat. Fa qasrin ala riwayah. Maknanya hadis ini
ada seorang perawi yang menyebutkan di dalam matan atau sanad yang tidak disebut oleh perawi lain. Nah, ini juga dikira sebagai tafarrud gharib ataupun al-fard al-gharib. Wa hadha fardun aw gharibun mutlaq, afwan. تفرد هذا الراوي في المتن أو الإسناد بأمر لا يذكره غيره من الرواة وهذا فرد أو غريب مطلق. Kalau ada hadis di mana seorang perawi di sana menyebutkan sesuatu di dalam matan atau sanad yang tidak ada perawi-perawi lain yang sebut, ini juga dikira sebagai gharib mutlak. Lafaz itu, ya, lafaz yang tambahan itu, ya. Wal fardu ma qayyida bi thiqatin ka qawlihim lam yarwihi thiqatun illa fulan aw bi ahli baladin muayyan ka qawlihim tafarrada bihi ahlu Makkah mathalan aw bi rawin muayyan ka qawlihim lam yarwihi fulan an fulan, lam yarwihi fulan an fulan. Ya, hadis ini tidak diriwayatkan dari Az-Zuhri melainkan oleh Malik. Nah, itu yang dimaksud qasrin ala riwayah. Wa hadha fardun aw gharibun nisbi, ya. فأطلق الغريب على الفرد المطلق والفرد على الفرد النسبي وهو خلاف ما أوضحه الحافظ ابن حجر. Jadi ini lawan kepada apa yang disebutkan oleh Al-Hafidz Ibnu Hajar. Ya, Al-Hafidz Ibnu Hajar dia sebut bahwa al-fard itu banyak digunakan untuk gharib mutlak. Ya, dan gharib banyak digunakan untuk gharib nisbi. Tapi dalam Al-Baituyah, ya, al-gharib itu digunakan untuk gharib mutlak. Nah, manakala al-fard banyak digunakan untuk an-nisbi. Ya. Min anna al-fard akthar ma yutlaqu 'ala al-fard al-mutlaq wal gharib 'ala al-fard an-nisbi. طيب. ثالثا وهناك كلام آخر للحافظ ابن صلاح يجعل فيه كل غريب فردا وليس كل فرد غريبا. Ada pendapat Al-Hafidz Ibnu Shalah menyatakan kullu gharib fardan. Semua gharib itu fard. Tapi tidak semua fard itu gharib. Maknanya gharib itu lebih umum daripada fard, dan fard itu lebih khusus. Ya. حيث قال الحديث الذي ينفرد به بعض الرواة يوصف بالغريب وكذلك الحديث الذي يتفرد به بعضهم بأمر لا يذكره في غيره إما في متنه وإما في إسناده وليس كل ما يعد من أنواع الأفراد معدودا من أنواع الغريب كما في الأفراد المضافة إلى البلاد. Itu tidak dikira sebagai gharib. Ya, kalau menurut Al-Hafidz Ibnu Shalah. Baik, itu khulasah tentang makna kalam Al-Hafidz tadi, wa yaqillu itlaqul fardiyati alaihi. Jadi kalau menurut Al-Hafidz Ibnu Hajar, al-fard itu tidak banyak digunakan untuk al-gharib an-nisbi. Ya, tapi dia digunakan untuk al-gharib al-mutlaq, walaupun daripada segi bahasa dan istilah memang tidak ada beza, ya, tidak ada beza. Wa inda ta'ammul najid anna al-amra kama ashara ilayhi al-musannif rahimahullah ta'ala min anna at-taghayur bainahuma innama huwa min haythu kasratul istimali wa qillatuhu. Pembezaan itu hanya daripada penggunaan saja. Sawa'un itlaqul fardi 'ala al-fardil mutlaq wal gharib 'ala al-fardil nisbi aw al-'aks. Ay itlaqul gharib 'ala al-fardil mutlaq wal fardi 'ala al-fardil nisbi aw al-muqayyad. Al-amru fihi sahl. Maknanya ini bukan masalah yang kaku lah. Maknanya mana-mana kita, ya. Al-gharib yakhtalifu hukmul gharib, kaitan dengan sahih ke tidak sahih. Ya. Sebab itu hanya memandang kepada jumlah perawi. Ya.
Adapun memandang sahih ke tidak sahih ini akan tertakluk kepada syarat-syarat al-qabul. Qala wa khabarul ahad binaqli 'adlin tam at-tabti muttasil as-sanadi ghairi mu'allalin wala syadin huwa as-sahih li dhatihi. Baik. Kemudian selepas berbicara tentang jenis-jenis khabar ahad atau macam-macam khabar ahad, kemudian dia menjelaskan tentang hadis as-sahih li dhatihi. Ya. Itu hadis ahad yang al-maqbul. Aqsamul hadis al-maqbul itu ada 4, as-sahih li dhatihi, kemudian al-hasan li dhatihi, kurang hak, al-hasan li dhatihi, kemudian yang ketiga as-sahih li ghairihi, dan al-hasan li ghairihi. Dan yang qasimul maqbul ila 4 anwa'in wa hiya in kana mushtamilan ala a'la sifatil qabul bi an yakuna rawihi al-'adl tammat dhabti fa huwa as-sahih li dhatihi. Jadi tadi disebutkan syarat-syarat pertama bahwa perawi ada 5 syarat. Ya, adlun tamud dhabt, perawi yang adil, kemudian dhabt yang sempurna, kemudian muttasilus sanad, tidak mu'allal, tidak syadz. Maka itu yang disebut sebagai sahih li dzatihi. Kenapa disebut li dzatihi? Sebab dia tidak perlu kepada mutabi', tidak perlu kepada syahid, tidak perlu kepada penyokong. Ya. Maknanya hadis itu sendiri telah memenuhi syarat qabul. Ingkana mustamilan, kalau dia mustamilan ala a'la sifatil qabul, berarti yang dimaksud dengan a'la sifatil qabul ini daripada segi dhabt. Karena kalau ittisalus sanad itu darajah wahidah. Demikian juga al-adalah. Kalau al-adalah itu tak boleh orang tu dia kurang adil, tak boleh. Sebab ini berkaitan dengan akhlak, dengan agama. Yang boleh berkurang itu adalah dari segi dhabt. Yang dhabt ini mencakup makna hafalan, ingatan, ketelitian di dalam periwayatan. Kemudian adamul syuzuz, adamul illah ini tak boleh terbagi juga. Jadi yang dimaksud a'la sifatil qabul ini hanya boleh berlaku pada dhabt. Maknanya ada yang dhabt dia sempurna, ada yang kurang sikit. Maka yang sempurna, dhabt yang sempurna, yang paling tinggi sifat qabul dia dinamakan as-sahih li dzatihi. Baik. Ats-tsani in kana duna dzalika qalila. Kalau di bawah itu sedikit, bi an yakuna rawihil adl, yang mana perawi yang adil, khafifat dhabt. Dhabt dia tidak sempurna, berkurang sedikit. Fahuwa al-hasan li dzatihi. Baik, apa neraca para ulama menentukan bahawa fulan ini dia sempurna atau tidak sempurna? Yang mereka lakukan untuk mengetahui, mengukur seseorang itu tamud dhabt atau khafifud dhabt adalah dia lihat riwayat-riwayat fulan ini. Misal dia riwayatkan 10 hadis. Baik, kita nak tahu perawi ini dhabit ke tidak dhabit. Dia punya ingatan kuat ke tidak. Maka 10 hadis ini kita ambil. Kemudian kita bandingkan dengan 10 hadis yang sama yang diriwayatkan oleh perawi yang sudah terbukti dia siqah. Kemudian kita muqaranah. Ya, kita muqaranah. Apabila sama, tidak ada perbezaan, ya, maka tamud dhabt. Atau mungkin ada perbezaan nipis, satu perbedaan pada satu hadis, itu juga masih dikira sebagai tamud dhabt. Nah, tapi kalau sudah dia ada
menyalahi riwayat orang fiqh itu 3 misalnya, nah itu dah turun dah. Seperti kalau dalam nilai akademik itu dah jayid lah. Jayid itu dah hasan. Maknanya apa? Misalnya dia ada 10 soalan, dia betul 7, salah 3. Nah, itu maknanya menandakan dia dhabat dia kurang. Tapi tidak lemah, dia berkurang saja. Nah, tapi kalau sudah misal misal dia betul 5, salah 5, berarti dia sudah dhaif sudah. Ya, dhaif. Atau 4, dia betul 6. Nah, ini kalau dalam darjah akademik itu makbul atau mangkul bimadatain. Kalau udah di bawah itu rasib. Sittah itu makbul kan? Kalau di Azhar itu sittah itu makbul. Ya, yakni ada misal takribi saja, misal takribi. Maknanya itu yang mereka buat. Yakni yu'tabaru hadithuhu bi hadithi as-siqat. Ini kita bandingkan antara hadis perawi ini dengan hadis as-siqat. Maka di sana akan nampak, ya, nampak. Baik. Al-thalith in kana hadzal hasan li dzatihi. Tadi yang hadis yang hasan li dzatihi tadi, yang perawi ini adil daripada segi agama, daripada segi akhlak tidak ada masalah. Ya, hanya dia kurang daripada segi dhabt. Nah, maka hadis dia hasan li dzatihi. Hadis hasan li dzatihi ini in kana yataqawwa bi tariqin akhar mithluhu aw aqwa minhu fahuwa sahih li ghairihi. Jadi ketika orang ini yang meriwayatkan adalah orang yang dari segi adalah tidak bermasalah, tapi daripada segi dhabt dia kurang sedikit. Nah, sehingga kita menjadi ada keraguan, macam ada keraguan sedikit. Ini jangan-jangan dia keliru dalam hadis. Nah, sehingga kepercayaan kita berkurang. Ya, kepercayaan kita berkurang, bukan 90% lagi. Ya, udah 70% kepercayaan kita. Nah, bukan dari segi dia berbohong, tapi daripada segi ingatan dia. Baik. Kemudian apabila ada orang lain yang meriwayatkan hadis yang sama dan orang itu pun dia punya dhabt berkurang, maka itu sudah boleh menguatkan hadis yang pertama, sehingga boleh mengangkat menjadi sahih li ghairihi. Jadi mutabi' ini tidak mesti dia lebih kuat. Dia boleh satu darjat. Mithluhu aw aqwa minhu fahuwa as-sahih li ghairihi. Maka dia akan menjadi sahih. Sebab apa? Sebab tadi kita kuatkan, jangan-jangan dia salah. Tapi kerana ada orang lain yang meriwayatkan dengan riwayat yang sama, berarti ada orang yang menguatkan. Maknanya kekhawatiran kita tadi itu hilang, sehingga kita menjadi percaya. Ar-rabi' in kana ghaira mustawfin li sifatil qabul al-mashrutah fil hasan li dzatihi. Apabila tidak memenuhi sifat-sifat qabul yang disyaratkan pada hasan li dzatihi. Syarat hasan li dzatihi itu sama seperti hasan sahih li dzatihi. Beza dia pada syarat dhabt saja. Jadi perbezaan antara sahih dan hasan itu hanya pada syarat yang ketiga, yaitu dhabtu ar-rawi. Ya. Baik. Nah, maka kalau perawi tidak dhabit, bi an kana dha'ifan, lam yakun syadidud dha'f, tetapi dhaif dia pun tidak teruk, ya. Idza taqawwa bi tariqin akhar mithluhu, apabila dikuatkan oleh tariq lain yang seumpama, yang satu darjat dengan dia, yaitu dhaif juga. Ada satu orang meriwayatkan hadis, ada seorang dhaif meriwayatkan hadis, maka hadis dia dhaif. Hadis itu diriwayatkan pula oleh orang lain yang dhaif juga. Nah, maka ini dah boleh mengangkat menjadi hasan li ghairihi. Jadi tak mesti yang menguatkan itu lebih tinggi, ya. Dia sederajat selama dia tidak lebih teruk, tidak lebih lemah.
Sebab saya selalu umpamakan seperti orang sakit. Ya, orang sakit. Kalau sakit ringan macam apa sakit ringan? Ya, demam itu boleh lah. Ya, nah, itu dia masih boleh saling tolong-menolong. Ya, tapi kalau dua-dua, yang satu demam, yang satu sakaratul maut, tak boleh. Ya, tak boleh yang sakaratul maut nak menolong yang demam, atau dua-dua sakaratul maut, tak boleh nak saling tolong. Yang dhaif jiddan, itu tak boleh. Atau ada muttaham bil kadzib, itu tak boleh. Ya. Nah, tapi kalau ramai, sekurang-kurangnya dia akan mengurangkan dhaif dia, tapi tak akan mengangkat menjadi hasan li ghairihi. Ya, itu hanya menandakan bahwa hadis ini sebab ramai orang yang meriwayatkan, walaupun semua dia dhaif jiddan, tapi sekurang-kurangnya menunjukkan bahwa hadis ini ma'ruf lah, masyhur, bukan hadis yang direka ataupun yang dibuat-buat. Nah, maka kalau ada mutabi' hadis yang dhaif ini, maka fahuwal hasanu li ghairihi. Wa tafsilu dzalika al-hasan li dzatihi wa khabarul ahad bi naql ay bi riwayati rawi 'adlin tam ad-dabt kharaja bihi khafif ad-dabt muttasil as-sanadi غير معلل ولا شاذ هو الصحيح لذاته أي أن الصحيح لذاته هو ما اتصل سنده بنقل العدل التام الضبط من غير شذوذ ولا علة قادحة فشروط الصحيح لذاته 5. أولا اتصال السند. Kenapa disyaratkan ittisalus sanad? Dan itu memang secara logik, apabila kita dengar cerita, tapi kita tak tahu cerita itu sumbernya dari mana, kita boleh percaya tak? Tak tahu tu kita sumber dia dari mana? Macam kabar apa namanya? Kabar, kalau kami sebut di Indonesia itu kabar burung. Macam dibawa oleh burung macam itu, tak ada sumber. Ya. Tentu itu tak dapat kita percaya. Maka sekurang-kurangnya kita tahu sumber dia dari mana. Lepas itu baru kita teliti. Ya. Baru kita teliti orang ini dia terpercaya ke tidak terpercaya. Ya. Dia siqah ke tidak siqah. Jadi siqah itu adalah orang yang telah menghimpun dua syarat itu. Adil dan dhabt. Adil dan dhabt itu maka dia siqah. Ya. Maka disyaratkan khobar ni, sebab di awal tadi kita jelaskan bahwa sesuatu yang musyahad hanya boleh disaksikan oleh orang yang hadir. Orang yang tidak hadir, dia boleh tahu melalui khobar. Oleh sebab itu, kena tahu khobar ni daripada siapa. Ya. Supaya kita boleh membuktikan khobar ni betul ke tidak betul. Nah, kalau ternyata orang yang menyampaikan khobar itu terpercaya, kita pun tenang, kita percaya. Ya. Baik. Apa yang dimaksud dengan ittisalus sanad? Dari mana kita tahu bahwa sanad itu muttasil? Wal muradu bihi an yakuna kullan min ar-rawi qad tahammala al-hadits an shaykhihi bi tariqin min turuq at-tahammul al-mu'tabarah. Maknanya perawi itu menerima riwayat hadis itu daripada gurunya dengan salah satu cara penerimaan yang mu'tabar, yang diiktibar. Mislu as-sama', dia dengar langsung daripada lisan syekh, atau al-'ard atau al-qira'ah. Al-'ard tu sama, yani sebenarnya sama, al-'ard wal qira'ah tu sama. Yani al-'ard itu saya baca hadis, nanti syekh dengar. Atau murid baca hadis, syekh dengar. Itu boleh bermakna 'ard atau boleh bermakna al-qira'ah. Sama ada murid itu baca sendiri atau orang lain baca, dia ikut dengar. Nah, ini juga muttasil as-sanad. Awil ijazah. Dan tentu ini lebih rendah, nanti akan kita bahas di akhir bab. Awil munawalah, ya, au nahwaha.
Itu maknanya muttasil, sanadnya bersambung. Ya, maknanya hadis ini ada masdar, ada makhraj. Ya. Makhraj itu ada perawi, ada sanad. Itu yang pertama. Yang kedua, tidak semua hadis yang ada sumber, ada makhraj, itu dapat kita percaya. Nah, tadi ada kabar, ini kabar angin kan namanya. Kabar angin itu yang tak tahu daripada mana dia datang. Nah, itu kan semua kita pun tak, secara psikologi kita tak akan terima kabar itu. Kita akan ragu. Ya. Baik. Lepas itu kita tahu, oh ternyata kabar ini dari fulan. Nah, maka disyaratkan fulan ini, sebab kemungkinan seseorang itu ada kemungkinan dia berbohong, ya, sehingga dia menyampaikan khabar yang tak betul. Sama ada dia sengaja atau tidak sengaja. Ya. Maka untuk menjaga supaya perawi itu tidak sengaja menyampaikan khabar yang tak betul, maka disyaratkan perawi itu adil. Adil ini adalah kalimah jami'ah, yang mana dia itu adalah seorang muslim, seorang baligh, seorang aqil, seorang yang bertakwa dan menjaga muruah. Itu baru dinamakan seorang yang adil. Maknanya adil ini adalah orang yang betul-betul memuliakan perintah-perintah agama, mengagungkan perintah-perintah agama. Sebab orang yang mengagungkan perintah agama tak mungkin dia berbohong. Maka disyaratkan perawi ini adil. Apa? Supaya ya menjaga perawi tersebut tidak menyampaikan khabar yang tak betul dengan sengaja. Maka disyaratkan adalatul rawi. Nah, kita bahas tentang adalah dulu. Apa itu adalah? Hiya malakatun tahmilur rawi ala mulazamati taqwa wal muru'ah. Jadi malakah itu semacam hayatun rasikhah fin nafsi, ya, semacam sifat. Ya, sesuatu yang dah melekat di dalam diri sehingga tasduru anhal af'alu min ghairi fikrin wala rawiyah. Sehingga orang kalau itu dah menjadi malakah, dia tak perlu berbuat itu, tak perlu berfikir lagi. Ya, tak perlu berfikir. Ya. Kalau dia masih berfikir, maknanya masih belum menjadi malakah. Nah, dia masih berupa hal. Ya. Nah, kalau malakah itu dah macam jadi akhlak, jadi sifat. Nah, oleh sebab itu malakatun tahmilur rawi ala mulazamati taqwa wal muru'ah. Jadi malakah yang sentiasa membawa seorang perawi itu atau menjadikan seorang perawi itu melazimi takwa dan muru'ah. Nah, maknanya dia beramal soleh itu tak perlu berfikir lagi, tak perlu mujahadah lagi. Nah, macam orang kalau terkadang dia punya sifat as-sidq, jujur. Terkadang dia tak berfikir, dia tak berfikir akibat ke apa, dalam segala keadaan dia mampu bersikap jujur di dalam perkataan. Nah, tapi kalau orang masih bermujahadah, itu dia kena berpikir berat dulu supaya dia boleh mempertahankan kejujuran. Ya, misalnya dia perlu mujahadah dulu. Nah, maka ini belum menjadi malakah. Kalau malakah itu dia jadi sifat. Nah, seperti orang pemurah. Ya. Orang pemurah itu apabila dia memberi, dia tak akan berpikir apa yang dia beri, siapa yang dia beri, tak akan berpikir. Sebab memang dah sifat dia memberi. Maknanya dia dah jadi malakah. Tapi kalau belum jadi malakah, ya, jadi tak sama antara orang baik dengan orang berbuat baik. Sama tak? Hah? Orang baik dengan orang berbuat baik. Kalau orang berbuat baik, sekali dua dia berbuat baik. Tapi belum tentu orang berbuat baik itu baik.
Tapi kalau baik, maka sudah baik itu dah jadi sifat, jadi malakah. Ya. Jadi takwa itu dah jadi malakah. Ya. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Maknanya dalam semua keadaan dia boleh berinfak. Lianna al-hay'at al-'arid lianna al-hay'at al-'aridah. Kurang tak. Lianna al-hay'at al-'aridata fi an-nafsi idza lam takun rasikhatan sumiyat halan. Wa in kanat rasikhatan sumiyat malakatan. Apabila sudah rasikh tertanam di dalam diri, maka dia jadi malakah, atau boleh sebut khuluq, boleh sebut sifat. Ya, tapi kalau dia masih itu masih hal. Ya, hal itu maknanya tertakluk kepada keadaan. Dia kena fikir panjang dulu. Dia nak beri itu dia fikir dulu. Ni aku nak beri ke tak beri. Kalau aku beri nanti duit aku berkurang. Tapi kalau aku beri juga nanti pahala aku bertambah. Mana yang lebih kuat itu yang akan dia buat. Maka ini masih hal. Maka yang dinamakan adal itu memang sifat takwa itu adalah sesuatu yang memang sudah melazimi orang itu. Jadi dia berbuat baik itu tak perlu berfikir lagi. Ya, kalau di dalam tasawuf itu dah maqam, nama dia maqam nafsul mutmainnah. Ya, kalau nafsul lawamah itu dia masih jatuh bangkit, pikir macam. Ya, sehingga dia untuk nak berbuat tu dia kena berfikir dan menimbang dulu. Ya. Ada orang dia murah senyum, maka jumpa dengan siapa-siapa dia akan senyum. Tapi kalau orang bukan sifat dia, pikir dulu aku senyum ke tak senyum kan senyum. Dia dapati dalam pikiran dia ada maslahat untuk senyum, maka dia senyum. Jadi itu masih belum menjadi sifat. Wa tilkal malakatu hiyal adalah allati tamna'u sahibaha 'an iqtirafil kaba'iri wa saghairil khissati war razail al mubahah. Itu yang menjadikan seseorang sentiasa menjauhi diri daripada dosa-dosa besar atau dosa-dosa kecil, atau menjauhkan diri daripada perkara yang mubah tetapi yang tercela lah. Baik. Takwa itu apa? Wal muradu bit taqwa ijtinabul a'mali sayyi'ah min syirkin aw fisqin aw bid'ah. Bid'ah ini nanti akan kita jelaskan detailnya. Baik. Ammal muru'ah fahiya ta'atil mar'i ma yustahsanu. Ya. Ma yustahsanu, sebab tadi disebutkan mulazamatut taqwa wal muru'ah. Maknanya orang tu tidak cukup dia soleh, taat kepada aturan-aturan agama, tapi juga kena jaga adat urf yang ada di dalam masyarakat. Ya. Maknanya apa yang dianggap baik di dalam masyarakat, kita kena jaga. Jangan kita langgar. Sebab apa? Sebab kalau kita langgar, nanti orang akan mengurangi kepercayaan dia kepada kita. Mana aku boleh percaya? Dia tak taat kepada aturan kita, pada urf kita. Nah, maka itu juga kena jaga. Dan urf ini dia berbeza dari setiap tempat dan tempat yang lain. Jadi setiap zaman pun dia berbeza. Ya. Ta'atil mar'u ma yustahsan wa tajannubuhu ma yustarzal wa siyanatun nafsi 'anil adnas wa ma yushinhu 'inda an-nas wa hiya takhtalifu bi ikhtilafil azminati wal amkinah. Maknanya kita taat kepada aturan misal aturan di dalam masyarakat, nilai-nilai dalam masyarakat, walaupun mungkin daripada segi agama tidak ada dalil, tapi mereka anggap itu sebagai sesuatu yang baik. Ya. Dan tentu ini terpulang kepada tempat dan adat urf masing-masing. Ya. Ada yang mungkin di tempat ini dikira sebagai sesuatu yang tak baik, tapi di tempat lain tak masalah. Ya. Nah, maka kalau kita berada di tempat itu, kita kena tahu urf sana supaya apa? Supaya apa yang kita sampaikan tu
mereka boleh terima. Ya. Masalah dia ini adalah masalah kepercayaan, supaya orang percaya apa yang kita sampaikan. Ada orang yang soleh, tapi aturan-aturan uruf di dalam masyarakat dia langgar semua. Orang tak percaya. Ya. Nah, contoh urufnya macam ini. Kalau kami di Lombok, itu menunjuk dengan tangan kanan, tangan kiri itu udah aib besar itu. Kata kurang ajar itu. Ya. Saya orang bertanya, itu udah kurang ajar sangat itu. Tapi saya lihat di tempat lain, misalnya pergi Jawa, tak masalah dia tunjuk kanan, tunjuk kiri. Oh, berarti tempat ini tak ada masalah. Ya. Nah, maka kalau orang, sebab ada dulu Ustaz daripada Jawa, ngajar di sana, ngajar di Lombok, akhirnya dia tunjuk kanan, tunjuk kiri, orang kata, tak ada adab ini. Sebab apa? Sebab di tempat dia tidak ada masalah. Nah, jadi orang kalau udah kata kita tak beradab, macam mana dia boleh dengar kita? Nah, jadi ini sebenarnya untuk menjaga kepercayaan supaya hadis yang disampaikan itu boleh didengar, boleh diterima. Jadi kita kena jaga nilai-nilai agama dan juga nilai-nilai yang ada di dalam masyarakat yang sahih, tapi masyarakat yang baik, ya, yang disepakati oleh masyarakat yang baik. Nah, itu sifat adalah. Jadi adalah ini adalah untuk menjaga kemungkinan perawi menyampaikan khabar yang tidak betul secara sengaja. Sengaja dia sampaikan, dia tahu itu tak betul, maka dia sampaikan. Nah, maka ini adalah orang yang tidak bertakwa. Tidak semua orang yang bertakwa, maknanya apa? Terkadang orang menyampaikan khabar yang tak betul bukan karena sengaja, tetapi karena tak sengaja. Apa sebab tak sengaja? Mungkin ingatan kurang, hafalan kurang, sehingga dia menyampaikan khabar yang ghair mutabiq lil waqi', yang tidak menepati realiti. Nah, kalau dia sengaja menyampaikan khabar yang tidak menepati realiti, itu namanya kadzib. Tapi kalau yang dia menyampaikan khabar yang tidak menepati realiti, tidak sengaja, maka itu namanya khata'. Ya, khata'. Nah, maka untuk menjaga perawi ini menyampaikan khabar yang tidak menepati realiti secara tidak sengaja, maka disyaratkan, sebab tidak sengaja itu pasti karena lupa, karena ingatan pula, karena ketelitian kurang, maka disyaratkan di samping dia bertakwa, mesti disyaratkan juga dhabitur rawi. Nah, dhabitur rawi ini mencakupi hafalan, ingatan, kemudian ketelitian dia di dalam meriwayatkan. Nah, sehingga dia akan betul-betul berhati-hati. Ya. Nah, jadi dengan kata lain bahwa adalah itu adalah untuk menjaga kesalahan yang disengaja, ya, kesalahan yang disengaja, ya, di dalam riwayat. Kalau dhabt ini untuk menjaga kesalahan yang tidak disengaja, ya, tidak disengaja. Ya, maknanya khabar yang sahih itu adalah khabar yang betul-betul muwafiq lil waqi', ya, muwafiq lil waqi', atau mutabiq lil waqi'. Mana dia boleh mutabiq lil waqi'? Pertama, dia tidak kadzab. Kedua, dia tidak pelupa. Ya, sebab kalau dia lupa, terkadang dia akan menyampaikan khabar yang tidak menepati realiti. Maka as-salis dhabtur rawi at-tam. Jadi hadis sahih lidzati itu syarat dia tamud dhabt. Wad-dhabtu ibaratun 'anil hazm. Ya. Wa huwa fi istilahil muhadditsin kaunur rawi mutayaqqidan ghayra mughaffalin
wala sahin, wala syakin. Jadi mutayaqiz, dia betul-betul sedar masa dia mendengar atau masa dia menyampaikan riwayat. Ya. Ghairu mughaffal, ya, ghairu mughaffal, tidak banyak lalai, ya, tidak banyak lalai, ya. Maknanya masa dia dengar itu dia fokus, ya, sehingga apabila dia dengar terus dia ingat, dia hafal. Wala sahin, dan dia juga tidak lupa, sebab mungkin dia fokus, tidak lalai. Ya, lalai ini masuk juga misal tengah dalam majelis imla atau majelis periwayatan dia tertidur. Itu juga mughaffal, kira mughaffal sudah. Ya. Wala sahin, atau dia lupa, wala syakin, atau dia ragu. Tak pasti dari syekh kata apa tadi, aku tak pasti. Berarti dia ragu. Maka masa menyampaikan juga nanti secara itu dia akan ragu juga. Ya. Oleh sebab itu fi halatai at-tahammul wal ada. Ya, ada. Mutayaqqil maknanya dia betul-betul sedar, dia betul-betul fokus. Ya. Halatit tahammul. Tahammul itu maknanya apa? Menerima riwayat, mendengar riwayat. Al-ada itu maknanya menyampaikan riwayat. Atau bi'ibaratin ukhra annahu malakatun tu'ahhilu ar-rawi li an yarwi al-hadits kama sami'ahu. Atau dengan kata lain bahwa dhabt ini adalah malakah yang menjadikan seorang perawi layak untuk menyampaikan riwayat seperti apa yang dia dengar. Ya, kama sami'ahu. Sebab kalau orang ghair mutayaqqid, mughaffal, dia tidak akan dapat sampaikan apa yang dia dengar. Ya. Sebab dengar pun dia separuh-separuh. Ya. Wa huwa naw'ani, dhabtu sadrin wa dhabtu kitabin. Dhabtu sadrin ini kaitan dengan hafalan, ya. An yathbuta ma sami'ahu bihaitsu yatamakkanu min istihdarihi mata sya'a min ghairi syakkin wala sahwin. Ya, dhabtu sadr yakni bermakna hafalan. Maknanya dia betul-betul an yathbuta ma sami'ahu. Jadi apa yang dia dengar tu menetap, sabit di dalam hati, bihaitsu yatamakkanu min istihdarihi mata sya'a. Sehingga dia boleh menghadirkan apa yang dia hafal bila-bila masa dia diperlukan. Min ghairi syakkin wala sahwin. Ya. Maknanya hafalan dia itu tidak tertakluk kepada keadaan. Bukan macam kita dulu masa exam. Sebelum masuk exam, tetapi sebelum masuk imtihan syafawi, mungkin Masya Allah di hadapan kawan dia, Masya Allah, hafalan mencair, mengalir macam. Tapi apabila dah masuk nanti di bilik exam, dah berhadapan dengan al-mumtahin, dah berdebar di sana, sehingga semua apa yang tadi dia hafal hilang. Bahkan ditanya masmuk, tak boleh jawab, nama pun dia lupa. Maka ini tidak dikira sebagai dhabit. Apa sebab dia tidak dapat menghadirkan apa yang dia hafal mata sya'a. Ya, maknanya masih tertakluk pada keadaan. Kalau keadaan tenang, dia boleh. Ya. Nah, oleh sebab itu kalau kita lihat para ulama terdahulu memang mereka sekali dengar itu terus hafal. Jadi bukan macam kita berkali-kali baca, lepas itu nanti hilang juga. Ya. Sebab apa? Sebab kita dah terbiasa bergantung kepada tulisan. Kalau mereka memang dahulu bergantung kepada ingatan, sehingga jadi ingatan mereka itu jadi tajam. Sebab dia sentiasa digunakan.
Kalau kita sebab kita terbiasa bergantung pada tulisan, dah kita nanti tulisan hilang, ilmu hilang juga. Ya. Nah maka kita lihat misal Imam Bukhari kalau dah dengar sesuatu itu tak akan hilang sudah. Sekali dengar sudah, macam putus state sudah. Atau Imam dia cerita Imam Abu Zur'ah Ar-Razi atau Abu Hatim Ar-Razi, dia kata apa? Kuntu idza marartu bil aswaqi ad'u isba'ayya fi udhunayya. Saya kalau berjalan di pasar, saya tutup telinga. Kenapa? Khasyata an ahfadha kullama asma'. Sebab kalau tak tutup telinga semua percakapan orang tu saya hafal kata. Sebab itu mereka digelari al-huffaz. Al-huffaz itu yang memang dia punya daya ingat, daya hafalan tu amat kuat sehingga mampu menghafal 100.000 hadis isnadan wa matnan. Isnad itu bukan anfulan saja, dia tahu fulan ini siapa, fulan bin fulan bin fulan bin fulan. Yani kullu ma yata'allaq birrawi. Itu baru dinamakan al-hafiz, 100,000 hadis, 100.000 hadis isnadan wa matnan wa kullu ma yuhtaju ilaihi. Oleh sebab itu Imam Az-Zuhri kata la yuladul hafiz illa ba'da 40 sanah. Jadi hafiz itu tak lahir melainkan selepas 40 tahun. Ya, maknanya untuk sampai kepada derajat hafiz itu perlu kepada masa 40 tahun sebenarnya. Ya. Pada umumnya. Baik, yang kedua, dhabtu kitabin. Ya, ada yang mungkin dia punya daya ingat itu kurang. Nah, maka di sana semua yang dia dengar daripada syekh dia tulis. Dia tulis. Nah, maka selepas dia tulis, dia tak terus tutup. Dia kena muqabalah dulu. Dia kena tashih dulu. Ya, nanti datang dengan kawan dia atau mungkin nanti dia baca balik kepada guru. Ya, guru apa berkata dah betul semua, baru dia simpan dengan baik, dengan elok. Lepas itu nanti apabila dia nak meriwayatkan, dia wajib baca buku. Baca buku. Kemudian buku tu dia jaga, dia pelihara, jangan pinjamkan kepada orang yang mungkin nanti tidak amanah. Sehingga ada kemungkinan orang tu merubah apa yang ada di dalam kitab dia, sedangkan dia tak hafal. Dia tidak hafal. Oleh sebab itu ini banyak kes-kes para ulama yang hufaz, dia dikira hufaz juga, tetapi apabila dia meriwayatkan, banyak kes seperti Imam Ibnu Jurayj itu kalau dia tak bawa buku, dia sampaikan hadis dia dhaif. Atau dia pergi ke suatu tempat, kitab dia tertinggal, misalnya dia di Mesir, ya, datang ke Malaysia, kitab dia tertinggal di Mesir, maka semua hadis yang dia riwayatkan di Malaysia dhaif. Atau dia meriwayatkan selepas kitab dia hilang atau selepas kitab dia terbakar. Maka ini banyak nanti akan kita dapati dalam perawi. Maka seorang yang dhabit ada dua, dhabtu hifdhin atau dhabtu sadrin dengan dhabtu kitabin. Ya, maka hadis dia akan sahih selama dia meriwayatkan daripada buku yang dia tulis dan dia benarkan. Wa huwa an yasuna ar-rawi kitabahu ladaihi mundu sami'ahu fihi wa sahhahahu ila an yu'addiya minhu. Jadi dari masa dia dengar hadis tu, ya, dia jaga, ya, ila an yu'addiyahu, sampai dia menyampaikan hadis. Itu syarat ad-dhabt. Kenapa disyaratkan dhabt? Nah, kalangan fuqaha itu kalau dah memenuhi 3 syarat ini sudah sahih. Ya, mereka tidak mensyaratkan intifa'u syuzuz dan intifa'ul illah. Tapi kenapa ulama hadis mensyaratkan intifa'u syuzuz dan intifa'ul illah? Baik. Tadi kita dah kata bahwa pertama sanad dah bersambung. Okey. Maknanya istilah dia apa sini? Kita nak menyaring sesuatu tu, pertama saringan pertama adalah kita perhatikan sanad dia bersambung atau tidak bersambung. Okey, bersambung.
Lepas itu kita perhatikan, kita tengok perawi ini dia adil ke tidak adil. Ya. Okey, dia adil. Baik. Orang yang adil ni, atau katakanlah orang yang bertakwa ataupun orang yang soleh ni, dia punya dhabat kuat ke tidak kuat? Okey, dia kuat. Maknanya kemungkinan untuk melakukan kesalahan di dalam riwayat itu sedikit. Ya, apa sebab dia thiqah. Nah, thiqah tu. Tapi terkadang ada keadaan di mana orang yang thiqah pun melakukan kesalahan. Baik. Macam mana kita boleh orang yang thiqah ni melakukan kesalahan? Dari mana kita tahu? Kita akan dapat tahu bahawa orang yang thiqah ni dia melakukan kesalahan di dalam riwayat dengan membandingkan riwayat dia dengan riwayat orang yang lebih thiqah. Hadis sama, tapi kenapa ada perbezaan? Dan perbezaan dia ni sifatnya bukan perbezaan lafaz tapi makna sama. Perbezaan dia sifatnya ta'arud misal. Tadad. Bukan ikhtilaf tanawwu, tapi ikhtilaf tadad. Ya, pertentangan, percanggahan. Satu riwayat tapi diriwayatkan dengan dua cara yang berbeza, yang berlawanan. Nah, pasti kita kata di sana pasti ada salah satu di antara dua ni yang betul dan yang satu salah. Tapi nak tentukan mana yang betul, mana yang salah, itu kan kembali kepada qarinah. Maka qarinah orang yang lebih thiqah, dia lebih kuat. Ya, sebab dia memang dalam kebiasaan dia lebih hafal, dia lebih ingatan lebih kuat, lebih thiqah dan umpamanya. Atau li jama'atin min thiqah. Ya. Nah, maka supaya menjaga khobar ini tidak ada kesalahan daripada seorang yang thiqah, maka disyaratkan ada musyudzuz. Maknanya kita saring lagi tahapan yang ketiga untuk tahapan yang keempat untuk menyaring selepas ini sudah sahih. Saringan ni yang berikutnya dia lebih lebih ketat lagi. Yaitu dengan cara i'tibar atau muqaranah antara riwayat orang yang thiqah dengan orang yang lebih thiqah atau li jama'atin min thiqah. Kalau tidak ada perbezaan, maka sudah lolos ya kepada tahapan yang kelima. Jadi belum dapat kita putuskan sudah sahih. Ya. Maka disyaratkan intifa'us syuzuz. Jadi sekali lagi intifa'us syuzuz ini tujuan dia adalah untuk menjaga kemungkinan kesalahan dari seorang perawi yang thiqah, yang mana kesalahan itu akan nampak selepas kita muqaranah antara riwayat orang yang thiqah dengan orang yang lebih thiqah. Ya. Oleh sebab itu namakan syuzuz. Syadz itu maknanya dia dia menyendiri. Maknanya semua orang kata seperti ini, dia seorang sendiri yang kata berbeza. Maka syadza, ya, dia berasingan daripada yang lain. Wa huwa riwayatur rawil maqbul aw thiqah mukhalifan liman huwa aula minhu. Jadi syuzuz itu adalah di mana perawi yang makbul meriwayatkan sesuatu yang menyalahi riwayat orang yang lebih thiqah atau li jama'atin minas thiqat. Sebab di sini memang kita kena tarjih. Sebab apa? Sebab satu riwayat yang sama, satu hadis yang sama, tetapi ada percanggahan. Pasti percanggahan itu menandakan ada salah satu dari kedua periwayatan ini yang betul dan ada yang salah. Nah, maka di sana kita kena tarjih. Ya, maka di antara qara'inut tarjih adalah pertama perawi ini lebih thiqah. Ya, maknanya dia lebih dhabit. Ya, maka kita akan memilih riwayat. Maknanya apa? Dari segi ini, kalau misal ada orang yang kita percaya membawa khabar. Misal dia kata ada aksiden, kereta melanggar kereta.
Yang membawa khabar adalah orang yang kita percaya. Datang pula orang yang percaya lain, yang kita percaya juga, dia kata ada accident kereta dengan motorcycle. Jam 4 tadi, jam 4 petang tadi. Dan peristiwa itu hanya satu kali berlaku. Baik, ini kita percaya yang mana? Kita tengok mana yang lebih kuat dia punya hafalan. Dia lebih kuat dia punya ingatan, lebih kuat dia punya ketelitian. Ya. Atau mana yang lebih banyak? Ya, yang bercerita bahwa kereta dengan kereta atau kereta dengan motorcycle. Nah, kalau yang lebih banyak adalah yang kata motorcycle dengan kereta, maka itu secara itu kita akan terima yang lebih banyak. Ya. Baik. Nah, maka yu'rafu syudzuz bi jam'i turuqil hadis wa alfadhihi al-mukhtalifah wal muqaranah bainaha. Jadi kita himpun semua turuqul hadis wa alfadhihi dan lafaz-lafaz dia yang berbeza-beza, kemudian kita bandingkan. Ya. Sanad dia apakah sama ke nanti ada perbezaan di dalam sana. Ada yang kata oh ini daripada fulan, tapi yang lain kata fulan lain pula. Nah. Atau di dalam lafaznya ada yang berbeza dan perbezaannya ini sifatnya ta'arud. Fa in wafaqat turuq al-ukhra qabil al-hadis. Nah, kalau dia menepati maknanya tidak ada perbezaan dengan turuq yang lain, maka hadis itu diterima. Wa in khalafaha rudda. Nah, tapi kalau dia menyalahi riwayat yang lain tadi, maka ditolak. Li'anna fil mukhalafah isy'aran bi'adami dhabit. Sebab adanya percanggahan itu menandakan ada kesalahan di sana. Ya. Wa yu'rafu aidan bin nadhari ila aqwali a'immati ahli sya'ni haula dzalikal hadis. Nah, cara yang pertama ini tadi tentu yang dapat dilakukan oleh ahlul takhassus. Ya, yang dia boleh meneliti turuqul hadis, alfadhul hadis, kemudian dia boleh muqaranah. Ya, atau kalau tidak ada keahlian, maka tinggal kita cari kenyataan para ulama tentang hadis ini. Baik. Nah, selepas kita pastikan hadis ini tidak ada syudzuz, lepas itu masuk pada tahapan yang kelima, tahapan penyaringan yang kelima. Yaitu apa? Yaitu mencari kesalahan-kesalahan yang tidak nyata, yang tersembunyi. Nah, ini misal kalau di dalam medik tuh, mungkin pertama dokter akan tengok dengan mata, oke, tak nampak. Tapi ternyata ada penyakit yang tak nampak oleh mata, maka menggunakan misalnya apa? X-ray, ya. Tapi terkadang X-ray tak mampu dia nak mencari yang lebih detail lagi, maka perlu kepada MRI misalnya. Ya macam tu juga. Jadi intifa'ul illah ni, syarat intifa'ul illah ni macam kita gunakan MRI untuk menyingkap ada illah yang tersembunyi. Oleh sebab tu yang perbahasan tentang illah ni adalah yang paling pelik lah, yang mana tidak semua ahlul hadis boleh berbicara tentang illah ni. Hanya orang-orang tertentu saja seperti Imam Bukhari, Imam Ali Ibn al-Madini, Imam Ibn Abi Hatim, kemudian Imam Ad-Darqutni, Yaqub bin Syaibah. Itu saja yang dikenal pakar di dalam ilmu illah. Ya. Dan ini selalunya oleh ulama yang memang betul-betul sudah ahli lah. Dan ini pun sama di dalam semua disiplin ilmu pun ada orang-orang yang memang pakar gitu. Kalau orang biasa mungkin tak nampak kesalahan tuh. Seperti dalam ilmu qiraat misalnya. Itu kalau orang dah pakar dalam qiraat, orang mungkin dengar suara Masya Allah, merdu Masya Allah, puji Masya Allah, tajwid. Tapi orang yang ahli dalam qiraat, dia dengar saja macam dah telinga dia tu macam ada sensor, ya. Jadi ini ada kekeliruan sedikit saja dia boleh ketahui. Kalau kita mungkin Masya Allah mumtaz. Ya. Hakada aidan fi ilmi al-hadis.
dalam ilmu illah nih. Nah, jadi ini adalah tahapan yang paling. Nah, kalau sudah dipastikan tidak ada illah tersembunyi, ya maka barulah kita katakan ada hadisun sahih. Ya, tapi yang kita maksud hadisun sahih itu adalah hadis ini sanadnya sahih. Maknanya penisbatan hadis ini kepada Rasulullah sahih. Sebab apa? Sebab datang daripada jalan yang kita percayai. Jadi saya selalu umpamakan sanad itu seperti lion. Seperti lion. Jadi kalau lion dia kuat, suara terdengar tuh jelas, nyata. Ya. Tapi kalau lion tidak oke, lion lemah, suara yang terdengar pun lemah. Sehingga kita kata, kenapa suara kamu lemah? Kenapa suara kamu kecil? Padahal di sana dia sudah menjerit-menjerit. Tapi sebab lain dia yang dhaif, maka kita kata suara kamu dhaif. Nah, macam itu juga kita kata ada hadisun dhaif, bukan maknanya kita pastikan bahwa hadis itu dhaif, tapi penisbatan hadis itu kepada Rasulullah yang dhaif. Sebab datang daripada periwayatan orang yang kurang dipercayai. Ya. Itu intifa'ul illah wa hiya ibaratun an sababin khafiyyin ghamidin ittala 'alaiha an-naqidu yaqdahu fi thubutil hadits wa sihhatihi ma anna dhahirahu as-salamatu minhu wa tu'rafu al-'illatu bima yu'rafu bihi ash-shududh fa idza saqata shartun min hadhihi ash-shurut kana al-haditsu dha'ifan wa yakhtalifu laqabuhu bi ikhtilafi ma saqata min hadhihi asyurut. مثال الصحيح لذاته ما رواه البخاري قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال أخبرني عبد الله بن جبر قال سمعت أنسا رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال آية الإيمان حب الأنصار وآية النفاق بغض الأنصار فكل راو من رواة هذا الحديث ثقات. Pertama, semua perawi hadis ini thiqah. Yang kedua, sarrahu bis-sama'i amman qablahu. Semua juga menyatakan dengan jelas bahwa dia mendengar daripada orang yang sebelumnya. Ya, min awwalis sanadi ila akhirih. Nah, maka ini dikira sebagai hadis yang berada di darjat yang tertinggi. Ya. Baik. Qala wa tatafawatu rutabuhu bi tafawutil awsaf. Wa min tamma qaddima sahihul Bukhari thumma Muslim. Baik, tadi dijelaskan bahwa hadis as-sahih li dzati itu adalah hadis yang memenuhi 5 syarat tadi. Nah, kemudian hadis sahih yang memenuhi 5 syarat ini pun dia tidak satu martabah, tidak satu darjat. Mana ada yang lebih sahih daripada yang lain. Nah, itulah sebab qaddima sahihul Bukhari summa Muslimun summa syurutuhuma. Itulah sebab para ulama lebih mengutamakan sahih al-Bukhari kemudian sahih Muslim. Sebab apa? Sebab syarat Imam Bukhari itu lebih kuat, ya, lebih kuat, lebih ketat dan lebih tinggi daripada syarat Imam Muslim. Nah, kemudian hadis yang sesuai dengan syarat Imam Bukhari dan Imam Muslim, walaupun Imam Bukhari dan Imam Muslim tidak riwayatkan. Ya. Syarat Bukhari itu maknanya apa? Bahwa rijal hadis ini adalah sama seperti rijal al-Bukhari. Ya. Maknanya perawi-perawi ini adalah perawi yang hadis dia diterima oleh Imam al-Bukhari. Maknanya hadis ini sesuai dengan syarat Imam Bukhari. Sesuai dengan syarat Imam Muslim, maknanya adalah bahwa perawi yang ada di dalam hadis ini adalah perawi-perawi yang diterima hadisnya oleh Imam Muslim dan diriwayatkan hadisnya di dalam sahihnya. Ya. Sebab ada hadis yang perawi yang hanya digunakan oleh Imam Bukhari, Imam Muslim tidak gunakan, atau diterima oleh Imam Muslim, Imam Bukhari tidak terima. Maka kalau perawi ini diterima hadisnya oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim, maka itu yang dinamakan muttafaq alaih, atau syaratnya sesuai dengan syarat muttafaq alaih.
Ya. Tapi kalau rijal ini hanya digunakan oleh Imam Bukhari, tapi tidak digunakan oleh Imam Muslim, maknanya dia sesuai dengan syarat Imam Al-Bukhari. Baik. وتتفاوت رتبه أي رتب الصحيح أي درجاته بتفاوت الأوصاف الموجبة للصحيح في القوة لا في الصفات أو الشروط التي تدور عليها الصحة ليست على درجة واحدة أو الشروط التي تدور عليها الصحة ليست على درجة واحدة. Ba'duha fawqa ba'din bihasabil umuril muqawwiyah. Ya, maknanya ada hadis-hadis yang telah memenuhi syarat. Tetapi ada faktor luar yang menguatkan hadis yang sahih ini sehingga dia lebih tinggi kesahihan dia daripada yang tidak ada al-umur al-muqawwiyah ini. Baik. Farwatu mathalan mukhtalifuna fi darajatil adalati wad dhabt. Perawi misalnya dia tidak satu darjat di dalam adalah dan dhabt. Ba'duhum a'la min ba'd. Oleh sebab itu nanti di dalam alfazul jarhi wat ta'dil, alfazul ta'dil misalnya ada yang dinyatakan awsaqun nas, orang yang paling siqah. Tentu lebih tinggi daripada orang yang disebut siqatun siqah. Lebih tinggi daripada yang disebut siqatun saja. Ya. Sebab alfaz ini menandakan kepada darjat adalah dan dhabt mereka. Ya. Maka yang diriwayatkan oleh yang paling tinggi, maka hadis dia akan lebih sahih. وعليه فما كان رواته في الدرجة العليا من ذلك أي من العدالة والضبط كذلك سائر الصفات الموجبة للتصحيح كان أعلى درجة في الصحة مما دونه ومن ثم أي من هذه الحيثية وهي كون تلك الصفة والشروط بعضها أعلى من بعض أو بعضها أعلى من بعض قدم صحيح البخاري على غيره من الكتب المصنفة fil hadis. Ya, yang menghimpun hadis-hadis sahih bukan hanya Imam Bukhari dan Imam Muslim saja. Ada Imam Al-Hakim, ada Imam Ibnu Hibban, ada Imam Ibnu Khuzaimah. Tetapi karena syarat-syarat Imam Bukhari dan Imam Muslim ini lebih tinggi, lebih kuat, lebih kokoh, sehingga kesahihan hadis Imam Bukhari dan Imam Muslim tentu melebihi kesahihan hadis-hadis Ibnu Hibban misalnya. Sebab Imam Al-Hakim memang dia dikenal dengan tasahul. Ya, maknanya syarat dia itu tidak terlampau ketat. Ya, tidak begitu kuat. Ya, demikian juga Imam Ibnu Hibban. Ya, sebab Imam Ibnu Hibban itu yang penting perawi itu tidak majhulul ain. Kemudian tidak ada orang yang kata dia dhaif, sudah hadis dia sahih. Yang penting dia tidak majhulul aib, kemudian tidak ada orang yang mentajrih dia, walaupun tidak ada orang yang kata thiqah, sudah. Kita lihat zahir hal dia baik, maka hadis dia sahih. Nah, maka yang dikata sahih oleh Imam Ibnu Hibban itu menurut yang lain itu sekurang-kurangnya dia adalah hasan. Ya. Kalau hadis itu disahihkan oleh Ibnu Hibban dan tidak disahihkan oleh yang lain, itu sekurang-kurangnya dia adalah hadis yang hasan. Sebab apa? Sebab syaratnya memang di bawah kekuatan syarat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Al-Hakim dia lebih tasahul lagi, ya, lebih tasahul lagi. Dia lebih longgar di dalam penetapan syarat-syarat sahih. Ya. Oleh sebab itu hukum Al-Hakim itu yang diambil apabila disetujui oleh Imam Az-Zahabi. So, Imam Zahabi dia ada ta'liq, ya, di dalam talkhis. Di setiap hadis yang dihukum oleh Imam Al-Hakim itu dia kaji balik, ya, dia pelajari balik, telusuri balik. Apabila dia mendapati memang sesuai dengan syarat Imam Bukhari, maka dia akan kata ala syaratil Bukhari.
Ya, kalau Imam Al-Hakim kata sahihun ala syartil Bukhari, kemudian Imam Zahabi dapati tidak sesuai, maka dia kata laisa ala syartihi. Ya. Baik. Thumma yalihi fi rutbati Muslimun ay sahihuhu thumma syartuhuma. Kemudian yang menepati atau yang sesuai dengan syarat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Wa ilaika maratibul ahadits as-sahihah wa hiya sab'u maratib. Jadi hadis sahih itu ada 7 tingkatan. Yang paling tinggi, ini yang hadis ahad, kita berbicara tentang hadis ahad. Ya. Adalah mattafaqa alaihi asy-syaikhan. Itu yang yutlaqu alaihi muttafaqun alaih. Jadi muttafaqun alaih ini bukan maknanya disepakati oleh seluruh ulama, tapi ini adalah istilah yang merujuk kepada kesepakatan Imam Bukhari dan Imam Muslim. Maknanya hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Ai ittifaqul Bukhari wa Muslim. Wa Muslim ala ikhrajihi fi sahihayhima. Mithaluhu ma akhrajahu Syaikhan min hadits Ibnu Umar radhiyallahu anhu 'an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala buniyal Islamu ala khamsin syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wal haji wa shaumi Ramadan. Ini hadis muttafaq alaih. Yang kedua, darjah yang kedua yang lebih rendah daripada yang pertama tadi, man farada bihil Bukhari. Ini hanya diriwayatkan oleh Imam Bukhari tapi tidak diriwayatkan oleh Imam Muslim. Wa huwa al-haditsul ladzi farada bi ikhrajihi al-Bukhari duna Muslimin wa in rawahu ghairuhu min al-a'immah. Jadi yang jadi neraca di sini adalah Imam Bukhari dan Imam Muslim tanpa melihat kepada imam-imam lain. Infarada bihil Bukhari bukan maknanya Imam Bukhari saja yang meriwayatkan, tak, maknanya infarada an Muslimin. مثاله ما أخرجه البخاري من حديث أبي مسعود البدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Ini hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari tapi tidak diriwayatkan oleh Imam Muslim. الثالث من فرد به مسلم وهو من فرد به مسلم بإخراجه دون البخاري وإن رواه غيره من الأئمة. مثاله ما أخرجه مسلم من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا دبغ الإهاب فقد طهر. Ya. Nah, ini hadis hanya diriwayatkan oleh Imam Muslim. Baik. Yang keempat, ma jaa ala syarti syaikhaini. Hadis yang diriwayatkan yang sesuai dengan syarat Imam Bukhari dan Imam Muslim tapi tidak diriwayatkan oleh Imam Bukhari atau Imam Muslim. Wal muradu bi syartihima anna rijal al hadis rijaluhuma ma'a baqi syurutis sahih. Jadi kalau dikatakan hadza ala syartil Bukhari, maknanya sanad dia adalah sanad yang diterima oleh Imam Bukhari, atau rijal hadis itu adalah rijal yang diterima oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim, disepakati oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. مثاله ما رواه الحاكم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا زنى العبد فرج منه الإيمان وكان كالظلة فإذا انقلع منها رجع إليه الإيمان. Apabila seseorang berzina maka iman itu keluar. وكان كالظلة, maka dia seperti payung. إذا انقلع منها رجع إليه الإيمان. Apabila dia bertobat maka iman dia balik. قال الحاكم هذا حديث صحيح على شرط الشيخين ولم يخرجاه. Yang kelima, ini pun ada kesalahan dalam tarqim. Tadi keempat, kemudian yang kelima, ma jaa ala syarti al-Bukhari. أي ما أخرجه مثاله ما أخرجه الحاكم من حديث ابن عباس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم البركة مع أكابركم. قال الحاكم هذا حديث صحيح على شرط البخاري ولم يخرجاه. وقال الذهبي على شرط البخاري. Kemudian as-sadis, yang ketujuh ini adalah yang keenam. ما جاء على شرط مسلم ما أخرجه الحاكم من حديث حذيفة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Innallaha khaliqu kulli sani'in wa san'atah.
Qala al-Hakim hadha hadithun ala sahihun ala syarti Muslim wa lam yufarrijahu. Wa qala adh-Dhahabi ala syarti Muslim. Kemudian yang ketujuh, ma sahhahahu al-a'immatul mu'tabarin wa laysa ala syarti asy-syaykhaini wala ala syarti ahadihima. Hadis yang disahihkan oleh ulama-ulama yang mu'tabar, ya, tetapi tidak sesuai dengan syarat Imam Bukhari dan Imam Muslim, maknanya rijalnya ini tidak diterima oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim, tapi menurut ulama lain diterima. Atau wala ala syarti ahadihima, misaluhu ma akhrajahu ad-Daraqutni min tariqi Simak an Ikrimah an Ibn Abbas an Maimunah radhiyallahu anha qalat ajnabtu faghtasaltu min jafnatin fafadalat fiha ma fadlatun فجاء النبي صلى الله عليه وسلم يغتسل منه فقلت إني قد اغتسلت منه فقال الماء ليس عليه جنابه فاغتسل منه. قال المصنف في فتح الباري يعني الحافظ ابن حجر أخرجه أصحاب السنن والدارقطني وصححه الترمذي وابن خزيمة وغيرهما من حديث ابن عباس عن ميمونة. Maknanya hadis ini adalah hadis yang disahihkan oleh Imam Tirmizi dan Imam Ibnu Khuzaimah. Tapi menurut Imam Bukhari dan Imam Muslim ini tidak sahih. Sebab ada perawi yang tidak memenuhi syarat Imam Muslim. Yaitu di sini ada perawi yang bernama Simak Ibnu Harb. Simak Ibnu Harb ini menurut Imam Bukhari dan Imam Muslim tidak siqah. Tapi menurut ulama lain dia siqah. Wa qad a'allahu qaumun bi Simak Ibnu Harb rawihi an Ikrimah. Li'annahu kana yaqbalu talqin. Sebab dia menerima talqin. Talqin ini bukan makna talqin mayit, tak. Dia istilah di dalam hadis. Oh, ini berakidah talqin tak diterima riwayatnya. Nah, jadi bukan talqin mayit yang dimaksud sini. Tapi talqin itu maknanya menandakan bahwa dia ingatan dia dah lemah. Sehingga apabila dia meriwayatkan, tiba-tiba ada orang yang betulkan. Syekh yang betul itu dalam macam ini, akhirnya dia terima pembetulan itu menandakan bahwa dia sudah tidak rasikh. Beza kalau dia tak, apa yang aku kata itu betul, maknanya dia masih kokoh, ya, dia betul-betul. Nah, dia kebaru talqin, itu yang menandakan bahwa ingatan dia dah berkurang, ya. Lakin qad rawahu anhu Syu'bah. Kenapa ini disahihkan? Sebab yang meriwayatkan daripada Simak ini adalah Syu'bah. Dan Syu'bah dikenali sebagai seorang perawi yang dia tidak meriwayatkan daripada orang yang dia tidak meriwayatkan hadis-hadis yang dhaif. Kalaupun dia meriwayatkan daripada orang yang dituduh dhaif, itu dia dah pilih dulu. Maknanya Imam Syu'bah ini dikira sebagai orang yang memang dia tidak mudah dia terima riwayat itu. Maka apabila hadis itu diriwayatkan oleh Imam Syu'bah, itu maknanya dia dah saring, dia dah teliti. Misal dia kata tentang perawi, ada seorang perawi yang dia siqah hafiz juga, yaitu Qatadah Ibnu Du'ama As-Sadusi, tapi dia dikenal sebagai perawi yang mudallis. Maka Syu'bah kata, kuntu idza sami'tu min Qatadah atatabba'u famahu. Kalau dengar riwayat daripada Qatadah, aku tengok mulut dia. Aku lihat mulut dia, bibir dia aku lihat. Ma qala an, apa yang dia kata an dalam riwayat, aku tidak terima. Tapi kalau dia kata haddatsana sami'tu, aku terima. Nah, maka kalau ada riwayat Syu'bah daripada Qatadah, walaupun Qatadah di mudallis, itu maknanya sudah disaring oleh Imam Syu'bah. Ya. Nah, maka di dalam riwayat ini, qad rawahu anhu Syu'bah wa huwa la yahmilu an masyayikhihi illa sahih hadithi. Kata Al-Hafidz Ibnu Hajar, dan Syu'bah ini dia tidak mengambil riwayat daripada gurunya kecuali hadis-hadis mereka yang sahih. Ya. Hadis mereka yang sahih, ya, yakni yang sudah dia pastikan bahwa dalam hadis ini tidak ada masalah. Sebab terkadang seorang perawi, walaupun dia thiqah,
ada kala di mana hadis dia tidak sahih. Ya misal kalau dia mudallis. Kalau dia riwayatkan dengan an, maka secara umum hadis dia dhaif. Nah, Syu'bah ini dia tidak akan menerima riwayat, maknanya dia tidak akan menerima itu bukan tak mau dengar, maknanya dia tidak akan sampaikan riwayat kecuali riwayat-riwayat guru dia yang sudah dipastikan sahih oleh beliau. Nah, itulah sebab para ulama mensahihkan hadis ini. Qala Ibnu Abdul Barr fi at-Tamhid wa hadha al-hadits sahih li Ikrimah an Ibnu Abbas. Nah, maka ini hadis yang pada darjat ke-7 sebab tidak memenuhi syarat Imam Bukhari, tidak memenuhi syarat muttafaq alaih, atau syarat Imam Bukhari saja, atau Imam Muslim saja, atau seterusnya. Baik, itu semua tadi berkenaan dengan hadis yang hadis as-sahih. Azam, sampai jam berapa? Tak, dalam tentatif dulu. Hah? 10:30. Ini dah mau jam 11. Dan kita ambil satu hasan lidzati. Hah? Sebab jam sini laju, kalau kami di Indonesia masih jam 10, masih awal lagi. Baik. Qala fa in khaffat dhabtu fal hasanu li dzatihi wa bi kathrati turuqi yusahhahu. Fa in khaffat dhabt maknanya syarat-syaratnya sama yang lain. Jadi yang berbeza di sini hanya dari segi dhabt saja. Maknanya apabila hadis itu diriwayatkan secara muttasil sanad oleh perawi yang adil, tapi dhabatnya berkurang, naqis atau khafif. Ya. Kemudian adamu syudzuz, adamul illah, maka fal hasanu li dzatihi. Ya, fal hasanu li dzatihi. Jadi beza antara sahih li dzatihi dan hasan li dzatihi itu hanya pada satu syarat saja, yaitu syartu ad-dhabt. Wa bi kathrati turuqi yusahhahu. Tapi hadis yang hasan li dzatihi ini apabila diriwayatkan daripada turuk yang banyak, maka yusahhahu, maka disahihkan. Baik. Qala fa in khaffa ad-dhabtu min al-khiffati wa aktharu ma tusta'malu bi ma'na ath-thaqli. Ya. Wa qad tusta'malu bi ma'na al-qillati. Kama huna. Jadi khaffa ini juga dikira sebagai dalam ilmu lughah itu minal alfaz al-mutadadah. Maknanya satu lafaz tetapi mempunyai makna yang berlawanan. Dia boleh bermakna as-saql, yakni thaqil, berat, wa qad ista'malu bi ma'na al-qillah. Makna sedikit, kama huna. Walidzalika qala al-muallif fi syarh yuqalu khaffa al-qaum fufufan qallu. Ai idza qalla dhabt rawihi. Jadi khaffa ad-dhabt ay qalla dhabt rawihi ay qasura an dhabti ruwat as-sahih. Ya. Qalilan. Ya, ini dia berkurang daripada dhabt perawi yang sahih, tapi berkurangnya itu sedikit. Ya, maknanya mungkin 20%, 30% itu masih oke. Maka fal hasanu li dzatihi. Ya. Ai hasanun bi nafsihi la li syai'in kharijin anhu yasiru bihi hasanan li ghairihi li'annahu istawfa syuruta al-husni. Ya. So, maknanya dia sendiri telah memenuhi syarat sebagai hadis hasan. Hadis hasan yaitu apa? Sanad muttasil, perawi adil, tetapi dhabit berkurang. Maka fal hasanu li dzatihi huwa mattasala sanaduhu. Jadi kalau kita takrif hadis hasan li dzatihi itu apa?
huwa mattasala sanaduhu binaqlil adl alladhi khaffa dhabtuhu. Ya, diriwayatkan oleh perawi yang adil tapi dhabat berkurang. Walam yakun syadzan wala mu'allala wa huwa yujami'u as-sahiha fi jami'i syurutihi ada syarti dhabat. Ya, maknanya syaratnya sama seperti hadis sahih kecuali pada syarat dhabat. Fa innahu fil hasani khafifun ay qasirun an dhabti as-sahih fa innahu fihi tamun ay fil sahih tamun ay tamun dhabti. Maka fal hasanu wasatun baina as-sahih wad dha'ifi. Jadi sahih itu al-hasan adalah tengah-tengah antara sahih dan dhaif. Qala al-Hafiz adh-Dhahabi fil Mawqidhah al-hasan martaqa an darajati ad-dha'if wa lam yablugh darajat as-sahih. Maknanya dia lebih tinggi daripada dhaif tapi tak sampai kepada sahih. Wa qala aidan ma qasura sanaduhu qalilan an rutbati as-sahih. Dia turun sikit saja daripada rutbah sahih. Qultu wa hadha al-qusur innama huwa fi dhabti rawihi. Jadi kalau yang pertama mempopularkan istilah hasan ini adalah Imam Tirmizi secara makna istilahi, ya, makna istilahi. Nah, kalau sebelum Imam Tirmizi, kalaupun ada yang gunakan hasan, maka yang dimaksud adalah hasan lughawi, bukan istilahi. Ya. Hasan secara istilah itu yang mempopularkan adalah atau yang memviralkan itu adalah Imam Tirmizi bil makna al-istilahi. Sebab dahulu sebelum Imam Tirmizi itu hadis itu hanya terbagi kepada dua, sahih dan dhaif. Sebab yang hasan itu masuk di dalam sahih. Ya, masuk di dalam sahih. Ya, tapi yang mutaakhirin khusus Imam Ibnu Hajar dia perhatikan. Di sini perawi ini tidak semuanya berada pada peringkat tertinggi daripada dhabat. Maknanya ada yang terkadang dia soduq. Nah, soduq ni dengan thiqah dari segi bahasa sama. Thiqah itu terpercaya, soduq juga terpercaya. Tetapi dari segi istilah, soduq ni digunakan untuk orang yang adil tetapi dari segi dhabat dia berkurang. Kan dikatakan soduq secara istilah. Ya. Baik, misalul hasan li dzatihi ma akhrajahu at-Tirmizi qala haddatsana Qutaibah qala haddatsana Ja'far bin Sulaiman an Abi Imran al-Jawni an Abi Bakr bin Abi Musa al-Ash'ari qala sami'tu abi wa huwa bi hadrati al-aduwi yaqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna abwab al-jannati tahta dhilalis suyufi. Hadha al-hadits qala anhu at-Tirmizi hadha haditsun hasanun gharibun. وكان الحديث حسنا لأن رجال إسناده الأربعة ثقات, semua perawi dia yang empat itu ثقات إلا جعفر ابن سليمان الطبعي فإنه حسن الحديث لذلك نزل الحديث عن رتبة الصحيح إلى الحسن. Was-sahih, kemudian yang ketiga, yang hadis maqbul as-sahih li ghairihi. Nah, itu yang tadi yang dijelaskan oleh Al-Hafidz wa bi kathrati turuqi yusahhahu. Ai idza kana al-haditsu al-hasan li dzatihi lahu turuqun katsira. Apabila hadis yang hasan li dzatihi tadi mempunyai turuq yang banyak, fa innahu yusahhahu ay yuhkamu bi annahu sahihun. Kan dihukum sebagai hadis yang sahih. La li dzatihi walakin li ghairihi. Ya, dia dihukum sahih bukan kerana zat dia, bukan kerana diri dia, tetapi lakin li ghairihi. Ai anna as-sahih li ghairihi asluhu hadisun hasanun li dzatihi idza ruya min tariqin akhar mithluhu aw aqwa minhu. Itu hadis sahih li ghairihi itu asalnya adalah hadis yang hasan li dzatihi, tapi kerana dia diriwayatkan daripada jalan lain, jalan periwayatan lain yang seumpama atau yang lebih kuat, maka naiklah darjatnya menjadi sahih li ghairihi, ay sahih li sababi ay li ajli ghairihi.
Wa alaihi fas-sahih li ghairihi huwa, maka kalau kita ta'rif as-sahih li ghairihi huwa al-haditsul ladzi yattasilu isnaduhu bi naqlil 'adl alladzi khaffa dhabtuhu idza i'tadada. Jadi kita akan gunakan ta'rif hadis sahih li ghairi itu, kita gunakan ta'rif hadis hasan li dzati, tapi kita tambahkan idza i'tadada. I'tadada yani idza taqawwa bi mutabi'in aw syahidin an mislihi ila muntahahu, yani daripada yang seumpama, maknanya tidak boleh lebih rendah daripada perawi yang ada. Wala yakunu syadzan wala mu'allala. Wa innama summiya sahihan li ghairihi li'anna as-sihhata lam ta'ti min dhatis sanad. Jadi kesahihan itu tidak datang daripada sanad dia sendiri. Wa innama ja'at min taqwiyati ghairihi lahu, sebab dia dikuatkan oleh perawi lain. Qala an-Nawawi fi at-Taqrib idza kana rawi al-hadits mutaakhiran an darajati al-hafidh ad-dhabit mashhuran bis-sidq was-satr faruya hadithuhu min ghairi wajhin ay min ghairi tariqin qawiya wartafa'a min al-hasani ila sahih. Ini apabila seorang perawi mutaakhir, mutaakhir ni maknanya dia turun sedikit, lambat sedikit daripada darjat orang-orang yang hafiz, yang thabit, ya, tapi dia masyhur bis-sidqi was-satr. Kemudian ruya hadithuhu min ghairi wajhin, kemudian hadis dia diriwayatkan daripada jalan lain, jalan periwayatan lain, maka qawiya wartafa'a min al-hasani ila as-sahih, min al-hasani li dhati ila sahih li ghairihi. Misal sahih li ghairihi وقد مثل له الحافظ ابن الصلاح بحديث محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. قال الحافظ ابن الصلاح فمحمد بن عمرو بن علقمة من المشهورين بالصدق والصيانة. Maknanya daripada segi adalah tidak ada masalah. Lakinnahu lam yakun min ahli al-itqan. Tapi dia tidak mutqin. Dia hafal tapi tidak mutqin. Ya, maknanya dhabat dia berkurang. Oleh sebab dhabat dia berkurang, hatta dha'afahu ba'dhum min jihati su'i hifdhi. Sehingga melihat kekurangan di dalam dhabat dia itu, maka setengah ulama menyatakan dia adalah perawi yang dhaif. Tetapi wa wathaqahu ba'dhum li sidqihi wa jalalatihi. Tetapi setengah lagi mengatakan dia siqah. Maknanya Amr ibni Muhammad ibni Amr ini adalah perawi yang diperselisihkan, sama ada dia siqah atau dhaif. Nah, maka selalunya orang yang diperselisihkan antara siqah dan dhaif, kita tak dapat kata hadis dia sahih. Sebab apa? Sebab ada yang kata dhaif. Tak dapat juga kita hukum dhaif sebab ada yang siqahkan. Nah, maka selalunya, biasanya hadis yang seperti ini, dia itu menandakan bahwa perawi dia tidak sampai kepada darjat sempurna di dalam segi dhabt. Maknanya dia berkurang. Ya. Nah, maka kita ambil yang tengah, tak dapat kita katakan sahih sebab ada yang kata dhaif, tak dapat juga kita katakan dhaif sebab ada yang katakan dia siqah. Nah, ini menandakan bahwa perawi ini tidak sempurna dhabt, tidak disepakati sebagai perawi yang sempurna daripada segi dhabt. Ya, maka dia turun. Maka hadis dia hasan. Ya. Oleh sebab itu Imam Ibnu Shalah kata fa hadithuhu min hadhil jihah hasanun. Ya. Maknanya hadis ini daripada periwayatan Muhammad bin Amr itu adalah hadis yang hasan. Falamma dhamma ila dhalika kaunuhu ruwiya min aujuhil ukhra, tapi karena hadis ini diriwayatkan daripada wujuh yang lain, maknanya daripada turuq yang lain, zala bidzalika ma kunna nakhshahu alaihi min jihati su'il hifzi. Tadi kita khawatir karena dia hafalan dia kurang, sehingga kita berkesimpulan mungkin dia keliru dalam hadis ini.
Tapi apabila ada orang lain yang meriwayatkan hadis yang sama, ya, dan tidak ada perbezaan, maka kekhawatiran kita tentang Muhammad ibn Amr ini hilang. Wanjabara bidzalika an-naqsul yasir, ya, dan tertutuplah kekurangan yang sedikit itu. Fasahhaha hadzal isnad wal tahaqa bi darajatis sahih, sehingga naik darjatnya kepada hadis yang sahih. Tapi hadis yang sahih di sini yang dimaksud adalah sahih li ghairihi. Ya. Kenapa dihukum sahih? Sebab Imam Ibnu Hajar dia kata apa? Saya sudah menelusuri hadis-hadis yang ada di dalam Sahih Bukhari, tapi ada perawi-perawi yang tidak sempurna dhabatnya. Tapi Imam Bukhari kata itu sahih. Nah, maka tentu yang dimaksud di sini bukan sahih li ghairihi, sahih li dzatihi, tapi sahih li dzatihi, li ghairihi, ya, sahih li ghairihi. Sebab apa? Sebab Imam Bukhari menyatakan itu sahih, ya, sedangkan perawi dia ini khafifud dhabat misalnya, atau qasirud dhabat, ya. Tetapi karena ada perawi-perawi lain atau turuk lain, nah, sehingga naik darjatnya menjadi sahih li ghairi. Maknanya kata Imam Al-Hafiz, justru yang saya dapati di sana banyak hadis-hadis yang sahih li ghairihi juga. Nah, ini menandakan bahwa hadis yang hasan li dzatihi apabila ada jalur riwayatan lain itu akan mengangkatnya menjadi sahih li ghairihi. Kemudian yang keempat, yang terakhir daripada hadis yang makbul, al-hasan li ghairihi. Baik. Wa kadzalika al-hasan idza kanat husnuhu li syai'in kharijin anhu. Demikian juga hadis hasan apabila hasan dia itu bukan kerana sanad dia sendiri, tapi kerana ada yang faktor luar atau ada penguat luar, wa huwa alladhi yakunu husnuhu bisababi taqwiyah. Yaitu hadis hasan li ghairi ini adalah hadis yang hasannya itu disebabkan kerana taqwiyah. Nahwu al-hadis ad-dha'if alladhi lam yakun dha'fuhu shadidan. Nah, ini hadis dhaif yang dhaif dia tidak teruk, bi an yakuna dha'fuhu bisababi su'i hifdhihi hifdhi rawihi as-saduq al-amin. Maknanya sebab dia dhaif itu sebab apa? Sebab perawi dia yang adil, yang saduq al-amin itu kurang dari segi hafalan. Nah, maknanya yang boleh berkurang itu hanya dhabat saja, tapi kalau adalah itu tak boleh berkurang. Ya. Dia kurang dipercayai, itu tak boleh. Maknanya pernah berbohong itu sudah tidak ada ampun. Sekali saja dia berbohong dalam hadis Rasulullah sudah tidak ada ampunan, sudah alatul irkin bizibalah. Itu kalau orang bermasalah daripada segi adalah. Jadi yang dhaif yang ringan itu adalah dhaif disebabkan karena su'ul hifz, atau disebabkan karena mursal, atau karena inqita. Itu semua masih boleh dikuatkan dengan mutaba'ah. Tapi kalau orang sudah bermasalah kadzab, muttaham bil kadzib, fasik, nah itu sudah paling kuat hadis dia matruk atau matruh. فهو الذي يقال له حسن الحسن لغيره أما إن كان بسبب ضعف فسق الراوي أو كذبه فلا يؤثر فيه متابعة ولا موافقة. Tapi kalau dia dhaif oleh sebab perawi itu fasik itu maknanya dia minum khamar, kemudian tak bertobat, atau dia berbuat dosa kecil tapi dia berterusan, berkekalan tanpa dia bertobat. Nah, ini juga fasik. Sebab itu menandakan dia tidak mengagungkan perintah-perintah agama. Sehingga orang kalau dia fasik, maka dikhawatirkan sebab bagi dia berbuat dosa itu ringan, maka nanti dia akan kata berbohong pun tak ada masalah. Ya, maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Idza ja'akum fasiqun binaba'in فتبينوا فتبينوا." قال الحافظ السيوطي في التدريب إذا روي الحديث من وجوه dha'ifatin la yalzamu an yahsula min majmu'iha annahu hasan.
Jadi apabila ada hadis diriwayatkan daripada turuq dhaifah, itu tidak melazimi dihukum sebagai hadis yang hasan dengan majmu' turuqnya. Sebab dhaif ini ada yang dhaif oleh sebab perawi itu fasik. Orang fasik ini walaupun hafalan dia luar biasa, tapi kalau dia fasik, ya dhaif jiddan. So, ada seorang perawi, memang dia dikenal sebagai hafiz, itu orang semua memuji hafalan dia. Itu Ismail Ash-Shadhakuni namanya. Ash-Shadhakuni. Itu para ulama kata kana hafizan. Ya, dia hafalan dia luar biasa. Illa annahu idza fatara 'anil hifzi syaribal khamr. Tapi kalau dia dah jemu menghafal, dia minum khamr. Untuk menghilangkan rasa jemu. Ya, maka oleh sebab itu dia dikira sebagai orang yang fasik. Maka walaupun hafalan dia kuat, ya, tidak ada faedah. Sebab masalah dia bukan daripada segi hafalan, daripada segi kepercayaan, dari segi kejujuran. Sebab kalau minum khamr saja dia anggap kecil, apatah lagi hanya sekedar berbohong nanti. Bal ma kana dha'fuhu li dha'fi hifdhi rawihi as-saduq al-amin. Tapi dia yang boleh dihukum hasan li ghairi itu adalah apabila dhaif dia itu disebabkan kerana perawi dia yang adil ini, yang saduq, yang al-amin itu kurang daripada segi hafalan. Zala dha'fuhu bimaji'ihi min wajhin akhar. Maka kelemahan dia itu akan hilang apabila diriwayatkan daripada wajhin akhar. Wajh di sini yang dimaksud adalah tariq. Wa 'arafna bidzalika annahu qad hafizahu wa lam yakhtalla fihi dhabtuhu. Apabila ada jalur periwayatan lain, ada orang lain yang meriwayatkan hadis yang sama, kemudian orang yang dhaif ini juga meriwayatkan hadis dan tidak berbeza, itu menandakan bahwa dalam hadis ini walaupun dia sayyi'ul hifdzi, tapi dalam hadis ini dia dihafal. Ya, tanda dia hafal apa? Tidak menyalahi riwayat orang yang thiqah. Walam yakhtal fihi dhabtu sarah al-hadits hasanan bidzalika. Wa min hadha nakhlusu ila anna al-hasan li ghairihi huwa al-hadits ad-dha'if. Jadi hasan li ghairi itu adalah hasan al-hadis al-dhaif idza ta'addadat turuquhu wa lam yakun sababu dha'fihi at-ta'na fil adalah. Dan sebab dha'f dia itu bukan kerana cacat daripada segi adalah kafis rawi atau kadhibihi atau tuhmatihi bidzalika فيرتفع إلى درجة الحسن لغيره. مثال الحسن لغيره ما أخرجه الترمذي من حديث من طريق شعبة عن عاصم بن عبيد الله عن عبد الله بن ربيعة عن أبيه أن امرأة من بني فزارة تزوجت على نعلين فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أرضيت من نفسك ومالك بنعلين؟ قالت نعم. قال فأجازه. قال الترمذي وفي الباب عن عمر وأبي هريرة وسهل بن سعد wa Abi Sa'id wa Anas wa Jabir wa Abi Hadrat al-Aslami. Maknanya hadis ini bukan hanya diriwayatkan daripada Rabi'ah saja, tetapi daripada banyak sahabat. Ada Umar, ada Abu Hurairah, ada Sahal, ada Abu Sa'id, ada Anas. Nah, maka walaupun di dalam sanad ini ada seorang perawi yaitu Asim ibn Ubaidillah, dhaifun li su'i hifdhihi, tetapi Imam Tirmizi kata hasanun. Hadis ini adalah hadis yang hasan. Kenapa Imam Tirmizi hukum sebagai hadis yang hasan? Sebab limajihi min ghairi wajhin. Sebab diriwayatkan daripada banyak turuq. Maka fa kullu hadisin dha'ifin bisababi su'il hifdhi aw al-irsali aw at-tadlisi aw al-jahalati zala ad-dha'fu bimajihi min tariqin akhar wa sara hasanan li ghairihi. Nah, itulah sebab kita tak boleh
kita allergic kepada hadis dhaif itu, sebab yang kita pandang hadis dhaif itu belum tentu dia dhaif, belum tentu dhaif. Sebab ada peluang, ada kemungkinan dia naik derajat menjadi sahih li ghairihi. Itulah sebab orang awam itu tak berhak dia kata ini hadis dia dhaif ke sahih. Sebab untuk nak tahu hadis itu sahih ke, perlu kepada ilmu untuk nak tahu bahawa hadis itu sahih ke ataupun dhaif. Ya, kalaupun dhaif, dia tidak satu darjat. Ya, dia ada darajat. Ada yang dhaif jiddan, ada yang dhaif wasat, ada yang tadi yang mardud itu kan ada 3. Ada yang sabata kadhibuhu, maka hadis dia maudhu', itu dhaif juga. Kemudian ada yang tarajjaha kadhibuhu, yaitu hadis dia matruk. Ya. Ada yang lam yarjah sidquhu, ya, maka ini dhaif biasa. Ya, kemudian ada yang tak dipastikan sama ada perawi dia dhaif atau siqah, ya, maka ini yutawaqqafu fihi. Kalau dia dengar hadis ini dhaif, ya sudah, dia tidak akan menoleh, bahkan dia akan samakan seperti hadis maudhu'. Itu min akhtari bid'atin, adalah menolak hadis dhaif, ya. Baik. Hukmu al-hadis al-hasan. Al-hadisul hasan binaw'aihi, al-hasan li dzatihi wal hasan li ghairihi, musyarikun lis-sahihi fil ihtijaj bihi wa in kana dunahu fil rutbah. Artinya hukum dia sama seperti hadis sahih daripada segi pengamalan, walaupun daripada segi darjat dia lebih rendah, tetapi daripada segi pengamalan hukum dia sama. Nah, yaitu apabila hadis itu hasan, sama ada hasan li dzati atau hasan li ghairihi, ya, maka wajib diamalkan. Baik. Walhamdulillahirabbil alamin. Kemudian pada matan berikutnya dia akan berbicara tentang ungkapan para ulama, antaranya Imam Tirmizi, hasanun sahih, ya, hasanun sahih, ya. Kenapa Imam Tirmizi menggabungkan antara dua, ya, istilah yang berlawanan? Hasan itu kan darjat dia kurang, sahih itu darjat dia sempurna. Macam mana pula sesuatu itu dapat disifati kurang dan sempurna? Ya, kalau dia sempurna berarti dia tak kurang. Tapi kalau dia kurang maknanya dia tak sempurna. Ini kalau secara zahir jam'un bainal mutanaqidaini. Tapi kenapa dia gunakan istilah itu? Itu insyaallah esok kita akan melihat beberapa penafsiran para ulama. Sebab Imam Tirmizi sendiri pun dia tak jelaskan apa yang dimaksud dengan hasanun sahih. So, Imam Tirmizi kata hasanun sahih, ada yang hasanun sahih, ada yang sahih saja, ada yang hasanun gharib, ya. Dan yang Imam Tirmizi jelaskan adalah hasan saja. Di dalam kitabnya yang dijelaskan adalah hasan saja. Itu pun yang dia jelaskan adalah yang hasan li ghairihi. Yang hasan li zatihi dia tak jelaskan. Nah, maka apabila Imam Tirmizi kata hasan, maka yang dimaksud adalah hasan, ya, hasan li ghairihi, ya, atau hasan li dzatihi. Tapi dia banyak seperti tadi hadis yang asal dia dhaif, Asim bin Ubaidillah, itu kan dhaif. Tapi Imam Tirmizi kata hadza hadisun hasan. Maka yang dimaksud adalah hasan li ghairihi. Sebab itu yang dia takrif, ya, hasan itu adalah perawi yang nanti akan kita sebutkan. Tapi hasan yang hasan sahih, ya, itu dia tak jelaskan apa maksudnya. Itulah sebab tafsiran ulama banyak sekali. Nah, itu untuk kita nak fahami, itu kita kena betul-betul jeli di dalam melihat, supaya kita tidak terperangkap di dalam memahami kalam Imam Tirmizi dengan sesuatu yang bukan dia maksudkan, ya. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.